Gimuana sa ato ang Class B bakbakan. Ipahikap ang bola na adiri sa Sitio Kalubihan, Barangay Ibo, Toledo City. Magduwa karon ang team Triple G, Jomar Jojo versus Toledo City. Tongtong, Leonard, Ismail. Gimuan na mga kahikap. Kono. Very good. Anang naka-block. Ono. Backstop. Ono 0. Tongtong. Shout out Boss Philip Taburada. Ninyo Ibo, shout out. Very good. Dos. Shout out Silso Gabonada sa Guadalupe, Cebu City. Maigo ka ha? Maigo ka ha? Shout out Maoy. Serve. Isam to. Tongtong. Tongtong. 3-0 mga kahikap sa atong gimuan. Shout out Mark Steven Ruby. Shout out Maoy, tag 3 days mata. Side out Bolas Triple J. Shout out Robert Galardo. Serve Jumar. Jid. Kuha pang toklong Jid. Ono. Pahikap lang bola Jid. Ono 3. Shout out Jason Mihares. Buhi pa. Jid pa rin. Pasto Tongtong. To Jid. Ismail. Kuha pang Jojo. Lisura. Side out. 3-1. Side out. Out. Side out. Shout out Kapitan Luther Lauron sa Barangay Calero, Liloan, Cebu. Side out Bolas Triple J. Rowel Hugalbot sa Katarman, Liloan, Cebu. Shout out. Side out. Shout out Jogs Vlog, Abraham Hugan. Lakawog. Kuha pa. Very good. 4-1. Wow. Shout out Elmer Pañoso sa Kabungahan, Tapsing pa jud. San Fernando, Cebu. Tapsing pa jud. Dari ra rito igo. 5-1. Dari lagi. Serve Tongtong. Kuha pa. Hapos. Tongtong Very to. good. Size 1. Change court. Serve Tongtong. Shout out Tisoy Rosal. Ismail. Leonard. Side out Bolas Triple J. Shout out Raymond Quinco. Buhi pa. Jojo to. Tongtong. Ang drone, habugas drone. Leonard. Hapos. Leonard pa rin. To Jid Shakur. Tuang Tongtong. Kuha pa Jumar. Ismail. Wadang Leonard. Out na. 2-6. Serve Jumar. 3-6. Shout out Jobert Barsinas. Shout out One Shot Vlog, Jerson. Kuha pa. Jojo Toklo. Wana di na mahikap. Hikap. Pingis na. 4-6. Serve Jumar to Leonard. Jumar. Jid. Lisora. Naya na bola Leonard. Babuak na dong. Serve Leonard. Muhadong. Leonard Agoy. Tuas gawas. Giilog. Gilang uy. Serve Jojo. Ismail. 5-6. Shout out Arnold Onsinis sa Liloan, Cebu. Jojo. Leonard Pasto Jumar. Habugas drone. Out. Maigo pa. Serve Ismail to Jumar. Hapos. Tongtong. Kuha pang Jid. Out. City 5.
Serve Ismail. Ju. Mail. Patay. Pahikap ng bola Ismail. 8. Shout out Berna Matugas, Remuel Matugas. Serve Ismail. Ju. Ismail pa rin. Side out, Bulas Triple G. 5-8. Shout out RB Sportswear. Nanmals Mix Vlog. Shout out. Sugod na sa naimong ba. Serve Jumar para size to Ismail. Jumar para Jid banday na. Muha, hapos. Tongtong to Jojo Toklo. Side out. Ismail to Agoy nalipat si Jumar. 9 sa 5. Serve Tongtong. Absan. Tongtong pa rin. Bilog. Nayala ng bola Tongtong, may mabuslot ng pukot. Jess 5. Serve Tongtong. Wow ka. Ju. Hapos. Pasto Tongtong pa rin. Tara, paka na. Ju. Saan? Tongtong to. Natong. Side out. 5 Jess. Agoy, kuha pa. Ju, stop ball. Size Jess. Pahikap ng bola, Jojo. Jumar. Kuha pang Jumar. Wana. Tongtong to. Jojo. Kamang na Jojo. Pahikap sa ng bola. Tongtong. Serve Leonard. Tuara. Tuli Ismail. Wana. Namuok na. Hus. Tongtong. Jid Shakur. Side raba. Side out. Size Jis. Serve Jojo. Kuy. Toklo na. Hala. Nakahangyo yun. City Jis. Serve Jojo. To Jumar. Wana. Jumar pa rin. Pukot na. Side out. G City. Serve Ismail. Gi, wow ka. Absan. Jumar to Ismail. Shakur. Wana. Side out. 11. Panay. City. Leonard. Puntos na puntos. 11 City. Serve Ismail. Wow ka. Buhi pa. To Leonard. Kuhang Jid. Absan. Agahia. Ito. Wana. Jojo. Iya, tutong. Buhi pa. Tongtong. Agoy. Ta, namuok ng bola. Tongtong. Namuok na. Para Jumar. Para. Namuok na sad. Leonard to Jid. Shakur. Tuklo. Buhi pa. Wana. Jumar Ruma. Agoy. Tongtong. Side out. Tuwa pa magdaog. Iya ka mabuhi. City 11. Bulas Triple J. Dito kamay. Serve Jid para 8. Mail. Ismail to Jid Shakur. Buhi pa to Jojo. Jojo pa rin. Gahia. Wana. 8. 8-11. Serve Jid para 9. Jojo Toklo. Wana. Kuha pa. Side na ba? Side. Jumaruma. Out na. Side out. Serve Tongtong. Jumar to. Agoy gitoklo. Kuha pang Jid. Jid pa rin Toklo. Game ball ang nakadaog sa game 1. Ismail Tongtong Leonard.